Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Baa perkembangan Uni, Da? Alhamdulillah, lah mulai sembuh. Lah mulai sembuh, yo. Bagi saudara ambo di ma pun barado, iko kakak ko yang di partu ampek-ampek. Waktu tu lumpuah, yo, Da? Yo. Ndak bisa mangarik, badan angek-angek, sado sakik, kaki ndak bisa bergerak, yo, Da? Yo. Mati total tibonyo. Tapi lai diizinkan samo Yang Satu, alhamdulillah, kakak ko lah bisa bajalan. Ha, yo. Sambungan dari ampek-ampek. Cubo angkek tangan akak, Kak. Ringan rasonyo. Beda, yo. Kini apo ajo nan taraso lai? Padek se. Kaki padek. Minta tolong, Da, geseran kamera agak dakekan, Da. Kaki agak padek, yo, Kak. Cubo angkek model iko, Kak, buliah bisa lo dicaliak samo dunsanak nan lain, kan. Cubo tagak, Kak. Nah, yo. Angkek kaki, Kak. Ha, angkek lo kaki kida, Kak. Baok jalan ka muko, Kak. Alhamdulillah, yo, Da, tingga mambarasiahan wak lai, yo. Lah duduak, Kak. Baok duduak, Kak. Saminggu, sabaleh hari. Saminggu, Alun bisa bajalan. Lah indak bisa bajalan, bara lamo? Mah, langsuang buek je, mah. Langsuang cabuik, insya Allah. Oh, langsuang kanai, langsuang buek, yo. Langsuang buek. Yo, lai capek tu, capek, capek. Nyo namonyo awak utang bausaho. Iyo. Kadang ado nan langsuang bisa jalan, ado yang indak. Nan diaja bertahap, kan gitu. Awak maminta kapado inyo, bukan awak pandai apo-apo, indak. Sabalun ambo ubek kakak, bacolah bismillah. Asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna Muhammad Rasulullah. Bagi saudara ambo di mano pun barado, bantu ambo subscribe dan like, tekan tombol lonceng. Tarimo kasih. Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu an la ilaha. Sakik ko, Kak? Urek ko sakik. Tarik napas, Kak. Allah. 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 Cubo, Kak, ma nan sakik pado tadi? Tolong jawek karano Allah, Kak. Hah? Ndak ado sakik. Ndak ado sakik lai doh. Yo bana. Nyo, kalau di awal sakik, mungkin. Ndak sakik lai doh. Tadi di awal sakik. Siap awak cabuik ko ndak lai doh. Hah? Ndak sakik lai doh. Nah, mangguak indak, indak. Indak. Mangguak sado mah tadi pado. Tadi sabalun di awal sakik, sakik. Kini lai indak lai doh. Alhamdulillah, saizin yang satu dicabuik, langsuang ilang sakik. Itu saizinnyo, nyo, Kak. Ambo ndak pandai apo-apo doh. Oke, Kak. Oke, Kak. Ma nan ringan pado tadi, Kak? Ringan iko. Ndak ado den suaro, Kak. Lambek bana. Iyo, lambek bana. Sangkek ko, Kak. Barek. Barek. Allah. ubek yang kaduo ko yo, Da. Iyo. Yang partamo bana dek awak barayun. Iyo. Taputuihnyo yo. Iyo, taputuih. Indak barari doh. Iyo. Tapi saat-saat lo kamari tu malam tu. Oh, kamari dah. Iyo. Jadi anak awak nak ado. Ado. Congkek, Kak. Ringan, Kak? Iyo bana. Apo jawek, eh? Apo jawek, eh? Alhamdulillah. Nah, mokasih doh, alhamdulillah. Mokasih tu beko lah. Ah. Mokasih, sia tak mokasih. Tarik napas, Kak. Nyo mangko nak basentuh lai tubuahnyo, dek nyo yang kaduo ko, baa mangko model itu, nyo dicabuik kodam sajo, cabuik setannyo sajo yang mangganggu nyo. Nyo biaso kan angek-angek tabaka, sakik, nyo sakik mah. Mangarik badannya bisa. Tarik napas, Kak. Allah. Ko ajo dulu itam ko, Kak. Partamo tibo kamari yo, Da. Iyo. Sabalun diubek, muko ko itam ko. Kalam. Kalam. Aman iyo, Kak. Bantah iyo, Kak. Cubo caliak udah, Kak. Tambah gagah udah, Kak. Takah itu, eh, nyo. Cubo rasoan kateh, ma nan ringan pado tadi? Ringan rasonyo. Ah, jaweknyo? Alhamdulillah. Bagi dunsanak ambo, di ma pun barado, kok ado kato-kato ambo di dalam pangobatan, ado nan salah, ambo minta maaf. Kito sudahkan dulu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.